Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, cov kwv cov muam txhua tus. Hnub no kuv los ntsib sawv daws rau hnub no, kuv los ntsib ntawm tshooj YouTube Pauv Siab Txhua Yam Pauv. Yuav los nrog sawv daws tham txog hauv kev xaiv tau txij nkawm zoo. Vim li cas thiaj muab lub ntsiab lus no coj los tham rau sawv daws? Vim hais tias peb cov tub ntxhais hluas nyob rau nyem no sib yuav sib hlub ua txij ua nkawm los tsuas muaj sib nrauj sib tso los ua ntu zus xwb. Yog li kuv thiaj li xav muab lub ntsiab lus no coj los tham kom cov tub ntxhais hluas thiab cov uas yuav nrhiav txij nrhiav nkawm sawv daws to taub thiab nkag siab muab kuv cov tswv yim coj mus ntxiv rau koj li, kom coj mus ua lub neej kom tsuas vam meej mus xwb. Muaj tseeb tiag, yug los ua ib tug neeg nyob hauv ntiaj teb yeej tsis zoo tag li, tsis muaj ib tug neeg yuav zoo tag tag li. Tiam sis peb muaj hau kev xam maj yuav xaiv tau tus neeg kom raug peb siab, raug nyiam coj los ua neej kom vam meej mus lawm tom ntej. Kuv muab peb tug neeg coj los rau koj xaiv. Ua neej nyob muaj ib tug neeg yog tus neeg zoo nkauj, ib tug neeg yog tus neeg muaj nyiaj, ib tug neeg yog tus neeg siab zoo. Nyob rau ntawm peb tug no, koj yuav mus nrhiav tus neeg muaj kev txawj ntse, tus neeg dog dig, tus neeg tsis muaj kev txawj ntse los koj yeej mus nrhiav tau nyob rau peb tug neeg no. Kuv hais rau koj hais tias, yog koj yuav yuav txij yuav nkawm, xaiv txij xaiv nkawm, koj yuav tau nug koj lub siab hais tias koj nyiam tus neeg zoo li cas tiag tiag, thiab koj lub siab yuav uv tau nrog tus neeg zoo li cas nyob ua lub neej mus. Tshaj plaws ntawd, koj yuav paub tau hais tias tus neeg twg thiaj yuav los uv tau koj. Yog li ntawd, yog hais tias koj nyiam tus neeg muaj nyiaj, ces koj cia li mus nrhiav tus neeg kom muaj nyiaj xwb, txhua yam zoo tsis heev los koj yuav tsum nyob tau nrog nws. Yog koj hais tias koj yuav yuav tus neeg siab zoo, koj ncaj qha mus nrhiav tus neeg siab zoo xwb, txawm hais tias nws yuav txom nyem me ntsis thiab nws yuav tsis tshua zoo nkauj los koj yeej ua neej tau nrog nws mus ib yam nkaus thiab. Yog li ntawd, ua neej nyob yuav tsum mus nrhiav tus neeg uas yus xav nrog nws ua neej tshaj plaws. Thaum coj los txog hauv yus lub neej lawm, ob leeg thiaj tham lus sib nkag siab, ua qhov twg thiaj li sib koom tes, lub neej thiaj li vam meej, koj hais kuv kuj uv tau, kuv hais koj uv tau, ob leeg thiaj li yuav sib pab txhawb lub neej tuav tes mus txog hnub kawg. Yog li ntawd hnub no muaj lus npaum li no coj los ntsib nej peb sawv daws saum huab saum cua no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab soj qab thiab nej yuav pab tiv tam subscribe rau kuv, kom kuv txhawb lub dag lub zog rau kom kuv nrhiav ib co lus zoo coj los tsim kho peb Hmoob lub neej mus lawm yav tom ntej thiab. Ntsib nej li no xwb, ua tsaug.